Yn adran y Merlod Mynydd Cymreig, y dosbarth i'r ebolion Beiniw sydd dan sylw'r beirniad Dylan Rees ac Emma Edwards. Dim ond saith yn y dosbarth, dwi'n meddwl bod ni wedi cael ein plesio achos mae'r teip yma. Yndyn, dim ond saith yma, fi'n credu mae'r sicr y 4-5 cyntaf yn plesio'r beirniad yn fawr iawn byddwn ni'n meddwl, a fyna hefyd. Wel, wrth gwrs, dyn ni'n cael gweld Dennis Price, y gŵr yma, Brydfa Afan, Olan Afan Fawr, ger Llanfer y Mwyell yma, sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Wrth gwrs, yn y bencampwr yn yr adran yma, 2 flynedd yn ôl. Dyma Lowry, sydd yn wneud dipyn i helpu Dennis Price allan, ac un arall o Brydfa Afan yw hon. Ydy, mae'n debyg bod y gyntaf ac yn ail fel maen nhw'n sefyll ar hyn o bryd. Wrth gwrs, yn ddwy hanner chwaer, ddwy allan o march enw Dargail Apollo, sydd yn braf iawn i weld. Maen nhw'n dangos hefyd bod y beirniad yn dilyn teip, fi'n credu, a bod y march yn creu teip. Wel, 9-2-4 Afan y Riverdance. Yn cerdded i ffwrdd ar beirniad cael siotiau nôl, ac hon yn symud allan yn dda. Ydy, mae hwn yn mynd yn arferchog yn i wi, yn bert iawn. Ac be fydd Dylan Rees y beirniad yn chwilio amdani yn y Merlod Mynydd? Byddwn ni'n meddwl bod e'n gwir i galon, true to type, byddwn ni'n meddwl. Mae fe'n licio pen bach tel, clus bach fel mae'n gweud yn y brief description, a llygad go agored, llygad fawr sy'n sefyll allan. Bydd yn licio rhywbeth sydd â asgwrn, a eitha agos at y ddeiar, a fi'n credu mae'r 4-5 gyntaf yn siwto'r description am dda iawn. A hynny'n galluogi nhw wedyn i fyw ar y mynydd? Ydyn, sicr. A fi'n credu bod ni wedi gweld hefyd bod hyn symud yn arferchod o dda hefyd. Mae'r ddwy gyntaf wedi cyfro'r ddeiar yn braf a wedi cerdded yn dda iawn. A mae'n braf gweld hynny. Wel, 9-1-7 sydd o flaen y beirniad, a dyma chnogaeth Mr Paul Hughes. Mae Fion Hughes y ferch, fferm ym Morlais y Baby Bell. Ie, Baby Bell yw hon, a braf yw e, mae lliw braf yn ni, a mae Fion wrth gwrs yn gweithio'n galed yn wrth gweld, mae'n mynd yn braf iawn iddi fyna, a braf gweld y generation nesaf yn dod a dangos y cyffylau yma. Fferm ym Morlais Banter yn un o'r brydfa yma, fi oedd yn prif bencampwr yma yn y ffair rhyw 2 neu 4 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Yndi, yn sicr, a fi'n credu bod hon yn ferch iddi, iddo fe, fi'n credu. A mae gyda ni Euros Lir yn dod tu blaen ni nawr, gyda Cwm Tawe Paraglide, a mae hon allan o Dyfed Playwright a Dyfed Parade. A Euros wedi bod yn gweithio fyny ar y rhaglen yma dros y blynydde, yn hoff iawn o'r gwaed Dyfed. Ydy, fi'n credu rhan mwyaf gyrffylau adran A mynd nôl i'r brydfa Dyfed. Ac wrth gwrs, mynd ni'n nabod Euros fel wyt ti'n dweud, dyn ni gyd yn nabod fel Young Ambassador yn deithas y Merlod y Copiau Cymreig 2 flynedd diwetha, a job da iawn mae wedi gwneud hefyd. Wel, falle bych chi wedi gweld rhaglen yn ddiweddar ar y teledu, rhaglen Only Foals and Horses, ac Euros Llŷr oedd yn gyfrifol yn cyfarwyddo ar rhai rhaglen yna at ei gilydd, a mae'n bachgen a dyfodol disglair. Ydy, a dyn ni'n lwcus iawn ohono bod yn delight yn y cyffylau a Merlod Cymreig yma, a mae fe'n da iawn, ambassador da iawn i ni. Sarah Russell, sydd yn arddangos yn fan hyn. Ac 9-2-6. Sef 3B Sweet Surprise, dyma'r chnogaeth Beata Ripen, lawr yn ardal Llandysul, Ceredigion. Ie, mae hon yn brief fix, byddwn ni'n disgwyl gweld o dan Dylan mewn ffordd, ond mae'r perchenog siwr yn meddwl bod hi'n falle tymach mwy pert bod yn fel arfer yn bryd o meddwl bod hi'n siwto'r beirniad heddi. A rhai pobl hefyd, ond hoff iawn o gael dod o rhywbeth i'r ffair. Ie, mae'n bleser, mae'r un peth yn sioe haf. Dwi ddim yn sioe ond i bai bod chi'n dod o'ch ceffil gennych chi. Dwi ddim cweit yr un peth, mae chi ddim yn cerdded rownd ac mor braf y mae yn sioe ead, mae rhywbeth i bawb yma. Os a bod gennych chi geffil, ddim cweit yr un peth i ni. Wel, Sarah Russell yn camu allan gyda 3B Sweet Surprise. Ac dyna'r beirniad Dylan Rees o Bryn Berian Crymych. Fo sy'n cael y gair ola yn yr adran yma, yr adran i'r Merlod Mynydd Cymreig.
We can see the judge take his hat off, so we can make the presentations. And again, rosettes will be handed out by Mr. John Humphrey for pension in the Villa Brogan. Mae'r beirniad Dylan Rees wedi gwneud penderfyniad ac Mr Dennis Price o lan afan fawr ger llafar y Mies yn mynd ar wobr gynta a'r ail wobr. Yn gynta afan Real Deal ac yn yr ail safle afan River Dance. Ac Emma, dwi'n meddwl bod y beirniad Dylan Rees wedi ffindio beth yn chwilio amdano fo fan hyn. Ydw, a hapus iawn ydw i hefyd. Mae'n ffili bert iawn a ar y diwrnod fi'n gymryd dangos un o'r ferchog. Yn prywyd iawn, mae'n rhaid iawn. Wel, wedi cael gair sydyn gyda Dennis. And third goes to 917, Fairmont Barlais Baby Bell. The property is the Paul Hughes from the Gower. And fourth goes to Mr. Eros D. Morgan from Second Lights with Cumtawe Paraglide. And fifth goes to 926, Mr. and Mrs. R. and B.H. Raper from Thundersill with 3B Sweet Surprise. And six goes to Mr. and Mrs. Glenn and Karen Harris. Number 915 with Windleshaw Rossingway. So congratulations to winner then. Mr. Dennis Price, a local exhibit here from Bilth Wells. Well, Dennis, very successful with the first and second prize here today. Yeah, can't believe it. Almost didn't bring him. Also mentioned sponsors. First time from home, and previous class I haven't had time to lead him much. So. Well, somebody looks like they've been doing some hard work because they went lovely. Yeah, the cream is a better mover than this one. She's a smooth of fun. But right up the Judges Street today. Yeah, they're all right. Thank you, enough. Thank you, diolch Dennis. So surely appreciation for the winner there now, Mr. Dennis Price. So Llanafon now, local executive, first and second in his Philly 4 class. The 923 Avonville team, second 924. Llongyfarchiadau mawr I Mr Dennis Price yn ennill yr wobr gyntaf a'r ail wobr yn y dosbarth yma yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Afan Real Deal yn mynd ar wobr gyntaf yn y dosbarth i'r Ebolesi yn adran A y Merlod Mynydd Cymreig. 926, 3B Sweet Surprise, the property of Mr.